Ah, gimana sih ini? Ah, ya lama banget kemari. Main kalah mulu. Katanya mau bantuin ngepush. Gimana ini? Lama banget dah. Tadi udah janji jam 10, jam 10 kan jam 12 belum datang juga. Emang parah banget. Anjing, kaget gua. Kenapa lu anjing? Emang lu tadi katanya mau bantuin ngepush. Selau. Slow, slow. Gua udah diajarin sama mama gua. Apaan? Nggak boleh ini ya, nggak boleh hina orang. Apaan Nina? Hina. Apalagi sampai ngomong gini. Udah gede masih Romawi. Iya, makanya bantuin ini ke Glory. Nah, gua balik dulu dah ya. Balik dulu gimana ceritanya balik? Ini baru gue sampai. Gua diiniin gua sama bapak gua suruh pulang. Suruh beli ini ya, Parah banget. Beli Panadol, Panadol apa Panadol? Sakit gigi. Sakit gigi Panadol. Sian. Semprong gigi sono. Eh, lah, Boleh ya? jangan lah. Ya, ntar aja. Lah itu masih lama itu mah. Gila. Ini dikit lagi kalah udah. Kagak, masih lama Nih, tuh. suren gua, Gila, suren. Kagak. Lama bentaran doang Apa? gua. Bapak gua ada nungguin di rumah. Sabar lah, Pak. Siap, Segame, Bapak. segame, segame. Lah bapak gua giginya berlobang. Berlobang. Jadi tambel. Tambel semen, cor. Iya. Udah balik dulu gua deh ya. Kagak, ah elah kenapa? Doang Baru gitu. datang kagak ada 5 menit kemari duduk Gila. ge ini belum ge anget di bangku. Bapak gua mah nih kalau kemari ya bobo bolong. Lu gua bawa Iya, lu mah gak percaya. Nih lu lihat nih. Tuh. Tebasan golok semua. Gila, serem banget. Bapak gua Tebasan golok anjing ribetan. Gua takut makanya. Dan ntar ya. Segame, segame, ayo bro, segame. Gila, itu mah masih lama. Ini Ini lama banget. Ayo segame, segame, segame. Emang gila. Sumpah dah gas 5 fix banget ini. Bapak gua marah kemari gila kali ya. Lu mah buset dah, gak ada pengertiannya bisa. Segame, segame. Parah banget. Segame, please segame, Pak, Situ segame. juga ngeliat bocokan gua dari tadi. Era. Lu dari tadi gua panggilin, gue WA, gua telepon kagak. Jangan angkat. Gimana Mau pulang juga. mau pulang? Mau gak ngeliat apa ini? Ini emang bocah gila. Ini dikit bayi nih emang bocah nih. Tuh, Oh, jadi ini kan dari tadi nyuruh balik. Anak lu apain? Nemenin dulu, Mabar. Nyuruh balik ya? Iya, kan sudah malam. Oh. Nah, makanya jangan suka nyuruh-nyuruh anak balik lagi main. Tahu mau dibantu nih kita kan ke Glory, pengen banget ke Glory kita, aduh kalau tidak lain suruh balik. Kenapa nangis? Oh ya elah, bapaknya malah nangis juga ini. Ada beda. Sakit buat ini. Sakit kenapa sakit? Dikit kok. Ikut mabar yuk, bertiga, bertiga mabar. Bapak yang main ML kan? Main ML juga? ML malam Jumat. Beda. Cuma enak. Cuma enak. Bapak bikin dari baru. Di rumah aja beras kurang, Pak. Jangan bikin dari baru, Pak. Tambah biaya. Iya. Malah curhat berdua ya, ya Allah. Ayo mabar. Punya dede baru lu gua buang. Enggak, LTK amat ini. Tahun ini udah pulang dah. Malah curhat. Silent Comedy. Ban gua kayak bocor ini. Ada apaan ya? Oh, ada yang ganjel. Pantes oleng motor gua. Iya. Ya Allah, ampuni dosa-dosaku, kuserahkan dosaku padanya Allah.